Horas mari hita salhuna dihamu amanami inanami nama dohoti pertanyaan di bagas penginon amanami inanami narong di bagas joroon suak songoni amanami inanami nama dohoti pertanyaan mari hite live streaming channel YouTube HKBD Posada tabasada marohata asatapuka pertanyaan ata maret de mahida. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosu disaluhut dengan ni uhum ni Jehovah tuau, surdukonok kudo panginuman parhatua untuk gijang, jala pajau juwok kudo guarni Jehovah. Haleluya, martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akaulaun nisibolisi, say padungo mahami, marhite-hite todim nabadiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masaat hami Tuhan ngoluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema epistel di bagasan pertanyaan di bagasan Bornginon, imana tersurat di Lukas biduonom
Mamukasian ayat 27 saat roh di ayat 37. Tajahama marsika sorin. Alai hudok ma Tuhamu namanangi, haholongi hamu ma musuh muna, nadenggan mabain hamu tu nama kosomi hamu. Pasu-pasu hamu ma akan nama murai hamu, tangiakon hamu ma akan nama ngasusi hamu. Anggo di pastap hurumi, tarehon nang sabaribai, jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-bajum. Nasa nama ngilu boho lehon, jala unang tunggu halak naung mabuat ugasamni. Iya na dipirangi muna, nang bahan na ni halak tuhamu, ima bahan hamu tu nasida. Alai molo dihaholongi hamu, namar holong ni roha di hamu, parulian dia mai di hamu. Ainang akapar jahat dihaholongi do namar holong ni roha di nasida. Jala anggo di bayan hamu na denggan tuak kasih bayan na denggan tuhamu, parulian dia mai di hamu. Nang akapar jahati songoni do pabahenna. Jala molo makirim hamu mabuat sang selau pasali dongan, parulian dia mai di hamu. Ai di pasali pacahat dodongan na pacahat, asa di jalo musehepengna. Om matahe, haholongi hamu ma musuh muna, bahen hamu ma nadenggan jala pasali hamu ma. Dinasohirim rohamuna dibalosna, balgama upamuna, gabe aka anak nina sutu pilih mahamu, ai basado ibana dinatois marroha jalana jahat. Gabe para siroha mahamu, songon amamuna para sirohai. Ayat tulu itu rapak mahita. Unang mahamu mahumi-humi, gabe dang humana hamu, dang hamu manorui, gabe dang toruana hamu, palua hamu, gabe paluonna mahamu. Ido yang go sahakna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau piapsa. Amin. Asini roha madihamu, doho dame nasian debata amata, doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Dihamu na doang asaha porsyaon di bagasan Yesus Kristus, na di bagas gereja, songoni
Namangi huton marhite live streaming ni huriata di pertanyaan di borngin na badiong. Tapai hutihu mahatan di batari hitam. Ima na tersurat di buku Sada Musa bidu 45. Mamukamay sian ayat tulu saha tu ayat 16. Tanghihok kamuma hatani di batak. Dungi ninna si Joseph mamadok akahahanay. Aku do si Joseph mangulu dope amatay. Jadi dang haalusan akahanay ibana. Ay tarhatotong doro hanasida mida buhinay. Dunginin na si Joseph mamadok akahanay. Ua pa jono kamu ma tulabukom. Kabi di pa jono hanasida ma. Jadi nina ibana ma. Aku do si Joseph anggi muna. Nagida si muna itu tano Misir. Ope unang mabirhamu. Jala unang serbeng mata muna. Ala gina di si munai ahu tuson. Ay na mangara di hangu dua muna. Ubay disuruh debata ahu perjulumunan. Ay pa 2 tahun dope masa haleon di tanah on. Alay 5 tahun nari dope naso masa saburon manang gotilon. Alay disuruh debatado aku perjulumunan. Pajupod di hamu eba-eba di tanah on. Dohot pangaluhok kamu. Mabahin halwa bulun. Ope dada hamu marsuru ahu tuson debatado di babaki duahu gabe aman ni Raja Parau dohok gabe iduk ni sadok bagasna jala pangarajai di sadok tanu Misir asa pato pamu mane nakuk tudamangi popo hamu matu ibana songono dotona ni anakmu si Joseph. Di babaki debatado ahu gabe raja di sandok tanah Misir. Tuat mahoma dapoton ahu. Unang tugang-tugang. Maringan di tanah Gosen mahon. Asa jonok dila buku. Hodoh anakmu. Dohot akapahupum. Rodi biru-birum. Do lubum do nasana dihu. Au do marmuduhon hodisi. Ay 5 tahun nari do pehaleonon. Asa unang raparok ko dohot isi di bagasmu. Rodi sudina dihu. Atong mata muna dohot mata yang isi Benyamin. Marnida sa pabua. Apala pamangak kumanaon hatai Tuhan. Bawa hamu matu damangi sude hasangapun di tanah Misir. Rodi sude nani ida munai. Pahatop pamu mane tuat tuson rap do amata. Dungi di haul marukung ni si Benyamin. Angginai huhu tangis. Si Benyamin ipe sa itu matangis do makau rukung na. Dungi di masih Joseph masudi akahanai. Tumatangis bing. Dumpe salpui asama katai akahanay do iban. Dungi tarburti mabareta itu bagas ni Raja Parau akanin na do. No ngaro akahahan si Joseph. Jadi dinggan marohan ni Raja Parau dohot akka naposonay. Ima sahakna. Di hamuna do nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Tema ni turpu taom ima songon daun ni turhon ni almanak ni kuriata.
nadinggad do balas ni najat. Nadinggad do balas ni najat. Somaldo tabigi padohan kejahatan dibalas dengan kejahatan. Itu adalah sifat setan. Kebaikan dibalas dengan kebaikan. Itu adalah sifat manusia. Tetapi kejahatan dibalas dengan kebaikan. Itu adalah sifat ilahi. Dia makadonga sahapor siyam. Dung tapay hutihu na kain tajaha mamuka sa ayat 31 ayat 10 nomom. Iba sa diri pe terharu. Apalagi seandainya gabi di Piliponon, mungkin kita juga akan merasa terharu, bahkan mungkin terkesan dan buidura gabiro ilutta. Alania alamasai unik jalamasai tabu. Di tonga-tonga nih, ima nataida penyambutan dohot holong ni roha na pinatupa ni si Joseph tuakka hahaneng. Pola do nakaning ro ilu na sida tu matangis. Ima nakaing alani harosun na tung masay tabu jalan masay uli. Tu sahali dia makadonga sahapor siyaon. Tarjol mado hahanay. Hola dido di ayat 31 ayat 5. Auro si Joseph. Naginaris munay. Tarjol ma. Akahanay. Dia makadonga sahapor siya. Gabi salah tingka nasida. Buasa salah tingka dia makadonga sahapor siya. Ala taida. Gabi. Tubuh nak kengani songgot ni roha. Penilaian. Molo lagu ni trio Alexis nama dok. Jangan salah menilaiku. O dinggadon akaama mangedonong dijabu. Tu akaina asaw nang salah menilai. Songon hahani si Josepi salah menilai. Alay, taida dia makadonga sahapor siyam. Tung luar biasa do. Mungkin kita juk do salah menilai. Mungkin juga terkoceh oleh situasi. Ala tabereng rupani gejang obukna. Ala tabereng rupani songon na sangar, songon na songer berengo buhina. Mungkin kita beranggapan menilai jahat maramat taum. Di samping tabereng obukna dohok buhina, bahkan mungkin tabereng si malolongna alamar merah. Tortadok duramono pimebuk marau. Piminum marau. Nahona ganja marau makana marmera si malolongnya. Apa daw? Apa na mungkin na songonido, pamatang na songonido na si malolong na baru tubuh. Alay boydo hita terkoce ala nakangani, boydo tayo rupani ala songon na bagak suryan na, ala songon na rapi para beton na burju marao nitam. Apa tabigi, ngatabigi arong kasus na, ngatabigi songon do api amat tay, songon na rapi parhudul daro pertayangon na. Boydo hita songon dia makadongan terkoce alani marnida-nida bohi. Boydo tabereng buhinay. Gabi hita si pata. Salah menilai. Alay los ido na yung dohono ni turupukot. Dia makadonga sahapor siyam. Olan di patad dahon si Joseph. Dirina. Tuaka hahanay. Pola dom. Turlam mabiyar na sila. Taida na kayangani di situasi na songon na kayangani gabi torgoy do na sila tahuton. Ahala pitor marpikir do na sila. Bah siya mahita.
akan terjadi balas dendam. Siap-siap mahita mungkin ikut dibalos semua. Alai luar biasa do turpu taon. Di ayat pitui debatado namar nuruhamu. Debatado na patujulon autuson. Itu adalah sungguh luar biasa menjadi pegangan bagi orang percaya. Anggo nani hirim anggo akahanai nung ngabe nakang dimulane ngakaduk be. Nung ngalam tahu to be alai taida madia makka donga sapor siaon ido nanai pasahaton ni turpukon nama saya menarik tu hita. Songo temai na dengan do balos ni najat. Ido na taida di bagasa turpu tahun alani adong piga-piga hal naikon berengota siat turpuko gabe sada persyajaran nama ngodu di hita. Na parjonong di patuduh turpuko do tu hita sada kenyataan imam bahwa hidup ini mustahil tanpa gesekan dengan orang lain. Iman apa julu? Hidup ini mustahil tanpa gesekan dengan orang lain. Ido nanai pasahaton di turpukot tu hita. Tabereng do gesekan-gesekan nakang narosya hahanai. Narosyan luar, narosyan Raja Parao, naro nang sian. Istri si Potifar. Nang akadongan alai kondisido ido tadi amakadonga saha porsiam. Dah ngadok kita jolma nasohia berselisih. Dah ngadok kita jolma nasohia marsi gesekan. Baik penamar hamarangi, namariboto, namar simatua. Nadonga sapunguan, namar donga tubuh. Nang songoni donga sahuria. Tentu bahwa di tengah-tengah kehidupan kita pasti ada gesekan. Alai ido nanain doonota di bagasa turpu tahun. Bagaimana kita menyikapi dalam setiap gesekan-gesekan itu? Ima na parjulu na kain na pinasaan ni turpu tahun. Ta ibarat tomma songokat batak do nama dok rupani di patudo salak batak songon bonani hau nasol hodoi sai masih ososan jala molo di dok kalak batak tepulu naik jala filosofi ni halak batak pena luar biasa dong taringot tu hidup yang bergesekan manang dia kaparhamarang giom didok doi ima songon nama duda emedui alan wainga gabe pabrik be ala yang guna jului di masa niba maduda dope taida ma di nama duda eme terjadinya gesekan-gesekan antara ni eme terus masih gosokan hola diduda masih gesekan nasida tetapi apa yang bisa dihasilkan ketika gesekan itu terjadi iman akangani membuahkan beras gabe tabo songoni donang di tonga-tongan namar hamarangi di huria di pungguan walaupun ada gesekan-gesekan mana ngadop ya gesekan-gesekan di tonga-tongan di huria nang dia kana merapot dia ka program dia ka gesekan-gesekan nang dia ka program ni huriata tetapi kita jangan terlena dalam gesekan tersebut iko boido mengeluarkan nakanganita keluar homma boras labatan ikum maju jalaido tabuni namar huria sotung tapi kirupani molo a di do ulani itu sudima doa belum tentu walaupun kita katakan C walaupun kita katakan B walaupun kita katakan Z tetapi jangan terlena dalam gesekan tetapi kita harus iman kaingani menimbulkan diamai gesekan itu menjadikan gak bisa ada kemajuan. Aupe lomodor hakku. Adom perbedaan pendapat. Semua pemimpin pasti membutuhkan banyak perbedaan. Baik sekolah minggu, baik remaja, baik naposo, baik amaina, nggak apa-apa. Tapi gesekan-gesekan yang terjadi jangan menimbulkan perkelahian, jangan menimbulkan adu fisik.
Tetapi gesekan kita akan menimbulkan iman akangani ide-ide yang baru. Asa ido na parjulu nanai idota siat turpukon diajari kita hidup di dalam gesekan itu mewarnai menjadi sebuah berkat. Na padua dia makadonga sahapor siam di patu dua turpu todo tu hita ima songon nama satu si Joseph doa nai dia mai hidup saling memaafkan. Halak narade memaafkan ido nadapotan pasu-pasu. Orang yang bersedia memaafkan orang lain, itulah orang yang mendapat berkat. Ido gabi pasu-pasu. Ala saya jukdo tabi girupani. Nasohodo namangai hatsit ni nabi nene tuau. Nasohodo namanaon hata-hatai. Nasohodo merasakan tindakan. Jodoh hata songoni sehingga saling hidup memaafkan itu tidak memberikan kita imana kaingani gabe kesempatan menjadi berkat. Alani memaafkan imana taruh kaingani tindakan mengobati diri sendiri. Jadi mau lo adok memaafkan itu tindakan na mengobati dirita, na mengobati ngoluta. Alani menarik dosi Joseph itu potong. Bagaimana Yosef adalah memaafkan hahadulinai, memaafkan iman akangani tindakan mengobati dirinya doing. Alai boido sipata molota sukun. Alani sakit hati. Sasitong na odo na porlu berengotta. Di dalam sakit hati itu sering susah untuk memaafkan. Alani didok dalam buku The Seven Habits dikatakan sakit hati adalah reaksi kita terhadap stimulus yang ada di luar kita. Sakit hati adalah reaksi kita terhadap stimulus yang ada di luar kita. Reaksi kita narosak kita. Jadi sakit hati itu bukan dari orang lain, tetapi hati kita merespon. Hidup benar si pataro pani. Tadok molo na sakit hati, dakya hidup di bagasan nguluna dia sakit hati besok. Dakya hudok rupani aku sakit hati bulan depan. Aku sakit hati tahun depan. Tetapi sakit hati itu adalah ketika sudah berlalu, lapatanna masa lalu. Masa lalu itu yang buat ketika kita mungkin juga pada saat bercakap-cakap, sakit hati doau di hatane. Mungkin juga dalam pembagian warisan, sakit hati doau. Mungkin juga kenapa itu bisa terjadi sakit hati? Adalah berarti masa lalu. Berarti sakit hati itu adalah muncul dari diri kita sendiri. Alani imam dia makadonga sahapur siam tati rumam si Josephon buasa oleh ibana memaafkan di ayat 5 kucahahon. Open dada hamu marsuru aku tuson debatado di pabaki doahu gabe amani raja parau do gabe iduk di sadok bagasnang jala pangarajai di sadok tano Mesir. Ima nakengani na luar biasa. Dang hadirionna di pasah ibana alai di imana do ima debatado. Tung debatado menuat toni. Jadi molo didok si Joseph songonom. Dang alani diriku au ubay na dang olo au balas dendam. Dangalan di diriku au ubay naolo au ima memapu kamu alai luar biasa rohatan si Yosepi. Tetapi karena Tuhan alani holan debatado na bui memaafkan. Hola parohan na so debatado ido bedo na kay gani na marwa ilahi do alani asal jol mana olo memapodongan na berarti dia memiliki karakter Tuhan.
Mola dong do di bana parohana memaafkan. Hidup ini dok si Joseph lakai alani di mata doi. Ninda ibana rupani. Dangalani pikiranna, dangalani logikana. Tetapi karena Tuhan itu masuk ke dalam jiwanya, ke dalam pikirannya. Alani do molo di rumah tangga adong pe akka perselisihan. Alai dame berarti masih ada Kristus. Alai molo gawe tersirang do berarti dia sudah kehilangan roh sifat ilahi Kristus. Songonido nang di huria, mulai terpindah huria do, orang ada persoalan berarti dia kehilangan. Songonido nang di punguan, orang ada di persoalan itu keluar sepunguan itu juga sudah kehilangan. Itu benar si Joseph, dangalan yawi. Tetapi karena Tuhan ada di dalam hati saya, di dalam pikiran saya, sehingga saya mampu memaafkan. Jadi hola parohana sia debatado. Nabui memang pernah kamang do taminang. Anggo parohan na seperti bion. Alani bere kamu ma, dapola mauli. Isi na solo memang podonganna, memang pun akan nahura tebana, akan namar dosa tebana. Belum memiliki roh Tuhan di dalam dirinya. Ai parbuni to didui. Dia mak kadang asaha porsiang. Alani masai menarik do. Molo. Tabuk kanong. Matius 10 ayat 21 ayat 22. Taringok tu parohan na mengampuni. Tu parohan na memaafkan. Na parpuni madiamak kadonga saha porsiaw. Di patu dua turpu todo tu hita ima di samping na memaafkan, di samping na hidup mengampuni. Ima di dogma di ayat Sia saha tu ayat 10 nomi. Dia main hidup yang menyediakan kehidupan. Ngolu namar panarihon. Ngolu iman na menyediakan hanguluan. Jadi molo taida si Joseph dakolam memaafkan, dakolam mengampuni. Tetapi dalam dirinya juga tersedia iman akan ngani hidupnya. Ada kemampuan dipakai Tuhan untuk menyediakan makanan dan minuman kepada umat di Mesir secara khusus. Tupinopar ni Tuhanai ima anak isi Jakob. Nunga masa haleo potir 2 tahun di tanah Kanaan. Nunga masa dangarong besitu horo Roma si Jakob madog lama hom tu Mesir lama nur si panganom. Alani berengot tadi ama kadonga saha porsiaun menarik do turputong. Di bagasan ngulu ni paroha nakengani ternyata juga masih dibutuhkan di saat kita juga sudah mengampuni dan memaafkan iko gabe paroha imana bui berbagi do ita. Na bersyukur na mangalehon iman akangani berkamuma itur diliodo bahkan akangani akataringo tu si pangano kehidupan idok 5 tahun nai halionom johamuma damang johamuma tu sonin narupani anania hal berengota ternyata sungguh menarik dia makadonga saha porsiaom bahwa anak-anak Tuhan juga dipakai kemanapun kita iman akai asa di dia hita maringanan iko boy na panguluhon iko boy mangalehon haluan, iko boy namanya berkat. Alani dah kamu dengan saha porsian na tu luoma nanaing tapiup. Dina perjolo na kangani hidup kita penuh dengan gesekan-gesekan. Dangadong na sarong guluton tanpa gesekan. Saya katakan dengan berani semua hidup kita mulai pagi sampai sore ada gesekan. Mungkin gesekan suami istri terhadap anak, terhadap tetangga, terhadap saudara-saudara, siapapun pasti ada gesekan-gesekan kita. Alai hatani di bata sadariom, payengotok kita molo terjadi pegesekan. Jangan larut di dalam iman akengani, dalam iman kemarahan, unang larut di dalam iman akengani ke dalam dosa. Alai gesekan itu menimbulkan iman energi baru, menimbulkan iman kemajuan, menimbulkan iman na bermanfaat. Jika ada gesekan di antara suami istri, itu adalah sebuah peluang perbedaan untuk memajukan keluarga, masyarakat, nang bangsa tom yang berbagai macam iman akan akka jolma pola pikir agama-agama para tokoh-tokoh mungkin kurang gesekan-gesekan, mungkin juga dengan gesekan jari, gesekan media, gesekan meragam-ragam alani
ikom malohi tam. Unang terjebak. Baru parroha na maafkan mahita. Parroha na mengampuni mahita. Parroha na panguluhum ido benar akangani. Kejahatan dibalas dengan kebaikan adalah sifat ilahi. Amin. Martangnya mahita. Mauliate mariho ale Tuhan debata di pengoto kami marhiti hatam nabadie. Asa mangolu mahami Tuhan songon si Joseph masa kini. Mola dong pe Tuhan kagesekan-gesekan dia kanguru nami. Dia kana marhamarangi, namar hula-hula mardonga tubuh, marboru di punguan, dia kana martetangga, nang songoni di huriamom. Paloas sami Tuhan. Unang larut kami digisekan ima buah gabi dosa. Alai gabi patubuhon hai baruon. Patubuhon akalas ni roham. So padok ni si Josepi Tuhan. Hodo Tuhan na mangalehon. Di ibana ima to dim. Gabi patauhon ibana jolma na mga kaholongi. Jolma pengampun. Jolma ima na memaafkan. Dogot na buhay paso-paso na maliw kanguluan. Tulia portibion. Tuhan debata songonima di situasi ini pandemi COVID-19 Tuhan. Nasoboy hami de peyali Tuhan. Ima patupa pertangyangan wik di ganuk bagas. Alay marhite live streaming o Tuhan. Tung soma kurangi paso-paso doi. Tung soma kurangi las ni rohanami. Lau marsaur marhite hatam nabadi Tuhan. Songonina kapakobasyon di huriam. Tarlumobi Tuhan diakka ruas ni huriam. Alani pandemiot Tuhan na isoman di bagas nabi pasu-pasu liok kamalumo do gogo. Nang akan di rumah sakit pe Tuhan. Leonomu Tuhan pasu-pasu marhiti hamalumon. Ale Tuhan debata perdosa na gudang do hami Tuhan urasi hami sani asa badia hami dia dopam. Muliate ma Tuhan diho. Amin. Luksipul hitan no marede pinasa mato amang sitio sitio lapatu pahon tangyang pengodianon. Marede mahita. Darohatta martang yang mahita. Ale Jehovah debata amanami dari banua gijang marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madihoali Tuhan. Huparsauliho kami do dengan nibasam dot asini roham. Natong tong marmahani hami. Marmudu-mudu hami. Dusude lakka dinasa panggul miton ninggulu nami sahat tutikyon. Ali Tuhan nang dibornginon. Siana sini roham pungudo hami ruas ni huriam dohot akka parhaladum. Napatupa pertangyangan songon na niaturhon ni huriami. Nungataruli hami ali Tuhan di barita nauli na pinasaha ni naposomi. Ditonahon barita nauli mido tuhami ali Tuhan. Asa mulutu ngadong pehalak namar pangalahon na jat tuhami. Alay ikon na dingad do balos ni bayanon nami. Jala ikon roha pemaaf do hami ali Tuhan. Tusudi akadongan na makasuguh kami. Alani ali Tuhan mangidu hami tuho.
Pargugoy hami, pasu-pasu hami, asaboy hulahok kami songotonani barita na naulimi naung tolhas tu hami. Di bata Jehovah amanami, di Bornginon, hubak kami alitu anak kadongan nami, ruas ni huriam, doat akaparhalado, na subuy tongon rap dohot tami, pertangyangan di Bornginon. Di dia penasida alituhan, aha penaniula nasida, tong-tong madongani, pergugoy jala pasu-pasu nasida. Alituhan, hubak kami dotong nang ianak kon nami nang pinalomehom itu hami. Mulai sianak kadadanak satu persikola. Pergugoy nasida alituhan, asai buri-buru magodang. Dia kaparsikola, ajari nasida alituhan, lehon rohana bisuk mangatusi sudi akaparsiajaran na pinasaha ni guruna. Suang-suang niya kanaong karejo. Alituhan ajari nasida madok mauliate tuho, dinaong dapotak karejo nasida hobar tulomo ni roham. Suang-suang niya kami na tua-tuana alituhan, ajari pargugoy, parbisuki hami na tua-tuana, asaboy hupar mudu-mudu hami, yanak kon naong pinasaha mi tu hami di bagasan na dinggan hobar tulomo ni roham. Nang akka naong madua lansia alituhan upasa tamima tujulom, leon gajang niumur dinasida, asatong boy mamude hami akka nauposo. Alituhan apalagi di Bornginon hupang idu hami tuho, dinamasa parpudion alituhan margat tisoring akka wabah dohot sahit. Gudang doak karuas nami alituhan nahona. Mangidu hami tuho alituhan, patugu, papos rohan nasida dohot hapor seon nasida. Molutung ropiak kasahiti alituhan, holan napagomoson patuguhon hapor seon nami doi tuho. Ditikin alituhan, pos dorhan nami pamalumom mudoi. Alituhan, mangidu hami tuho secara khusus. Dongan nami parhalado amang situa sinabila. Natongon ditikyon nila Tuhan peak di podoman di rumah sakit. Gumos supangidu hami apala di Bornginon. Asiroham alituhan. AHP upaya na pinatupan ni rumah sakit dohot keluarga. Bain hama malum ni sahit amang sinabila. Asiroham pasu-pasu perguguy asa makorhon hamalumon. Alituhan hubah kami dotong parhaluduni huriam. Asa pasada rohanami, asa buy mardus ni tahi, mardus ni roha, mardus ni laka. Mangulahon sudi program naung hubay kami di bagasan Huria HKBP Depok Sadaon. Asalam marbungaran HKBP Naboloni di Depok nang di Portibion. Alituhan mangidu hami tuho dope pamaretta nami panggonggomi sianda tibu satu parturu pargugoy na sida alituhan asaboy madalaton roda pemerintahan namion di bagasan Hadengganon. Lumubi pimpinan tertinggi Presiden nami Bapak Jokowi, lehon bisuk, lehon hamalon, asaboy pajongjokon dohot hasitongan di bangso dohot negara namion. Ang giat boy negara namion mardalan di bagasan hademakon dohot las niroha. Atong alituhan, dina mangujungi partangyangan nami Bornginon, melutung mulak pehamin non alituhan tu bagas nami be, ramoti hami, taruh kami di bagasan hahipason pajupang dohot keluarga nami be. Huboto hami dua lituhan perdusa na gudang dohami, alani mangidu hami tuho, sesa dosa pangalasyon nami, asatung talup hami gabe habawaran ni pasu-pasum, talup hami nang hasatan ni pasu-pasum, jala talup hami jong-jong diadopanmu. Holan mangasahon guarna anakmu Yesus Kristus, hupang idutang yang namion, mauliate madiho. Amen.
Maret de mahita, laos tapa pungu mapeliatta. Tendion ayat 2. Tatangi ako pilih na tapo pungong martang yang mahita. Ali di bata ama namin na di ba nagijang, horo hararon ni salkut silikol leho na ringgan do nasa libason na maliutus. Upasa tami masyan nasa na nilmitang pilih nami tuho. Sejala may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may daramoti asa upasya kami pilanong. Pati buno jang mitong-atongan ni Huriam doko di Portibion. Bukai marokan namin marhite-hite to dim. Asal terdami gudang ni silihom-lihom itu kami. Asalam gigiham madok mo liate tuhom. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok may tadi tanging atau patay. Alia manami na di ba nagicang. Say pinarbadia maguarmo. Say rong harajo. Lehon matuhan sadarun hanguduan siapari. Sesama dosa nami somun panisan nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togi tumbang ujunan. Ayo mahamsian pangago. Ayur lapun. Do tagugun. Rodi asangapun saling miling. Amin. Asin ni rohani tu kata Jesus Kristus. Do holong ni rohani di bata ama. Do parsoran itu di porbadia. Iman nama dongani kamu saluhna. Diamuna amanami do inanami songoni salu na ruas ni Hurian na manghuton ibadah live streaming on siya kami parhobas na patupao pertanyaan di bagasan borngin na badion. Selamat malam mari kita saluna Tuhan Yesus memberkati. Horas